Footballer Ahmed Musa builds school in Jos. My Gist Corner lovers, una welcome to Gist with Happy. Nigerian international footballer Ahmed Musa don build international standard school for Jos, Plateau State. Ahmed Musa bin announce am for im Instagram page as im show photos of the big school o. Musa come dedicate the school o to im papa and mama wey be Mr. Musa and Mrs. Sarah. Im come name the school M&S School. Musa talk say na for the less privileged o, as the school go be free, say im dey give back to the community o through the school. May God continue to provide for you and your family as you remember the less privileged, na so God go dey remember you. Musa Ahmed, God bless you. Na here I go close mouth for today Gist with Happy o. Make una no look for trouble o. Una stay safe o. Una bye.